Jagi merupakan pegawai Kementerian PUPR yang selalu menjaga integritas. Suatu ketika, dia melihat pelanggaran yang dilakukan oleh rekannya. Jagi merasa dilematis. Apa yang harus dia lakukan? Kemana harus melapor? Bagaimana kalau identitasnya terungkap? Apakah laporannya akan ditindaklanjuti? Kemudian, berdasarkan hasil pencarian, dia menemukan Wispu. Whistleblowing System PUPR atau yang dikenal dengan Wispu merupakan tools yang dipersiapkan bagi insan PUPR untuk melaporkan dugaan pelanggaran yang terjadi. Wispu dapat diakses melalui laman wispu.pu.go.id. Seluruh dugaan pelanggaran akan ditindaklanjuti melalui verifikasi, telaah, dan apabila diperlukan dapat dilakukan audit investigasi. Jangan ragu untuk melapor, karena Wispu dilengkapi fitur anonim untuk merahasiakan identitas whistleblower dan progres laporan dapat dipantau. Laporkanlah setiap dugaan pelanggaran ke sarana Wispu Kementerian PUPR. Wispu, mudah, rahasia, ditangani.